650 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр баззадысты лӕугӕйӕ уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы. Арвыкомы фӕндаг дзы сӕхгӕдтой хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Фӕндаг сӕхгӕныны уынаффӕ рахастой боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй февзӕрдӕр сты, уый аххосӕй. Уӕлдай зӕрдӕхсаинаг хъуыддаг сӕвзӕрд ӕфцӕджы. Тӕссаг дзы у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Фӕндаг ӕхгӕд у иуӕндӕсӕм январӕй. Шофыртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕндаг кӕд байгом уыдзӕн, уымӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй Уӕллаг Ларсы уадзӕн пунктмӕ кусы ӕртӕ фысымуаты ӕдӕппӕтӕй стай бынатӕн, ӕхсӕз хӕрӕндоны, дыууӕ артаджы станцӕйы ӕмӕ 500 иуӕгӕн цыппар сӕрмагонд бынаты хӕдтулгӕтӕн. Арӕнтӕм ввахс сифтонг кодтой хъармгӕнӕн пункттӕ. Уымӕй уӕлдай ма транспорты ӕппӕт хуызтӕн ацӕуыны бар нӕй Транскамыл дӕр. Ӕвзӕр боныхъӕд кӕдмӕ ахӕсдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та хабар кӕной ирвӕзынгӕнджытӕм 101 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм.